elda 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 í kvöld í kvöld í kvöld í kvöld nýtt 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 benda til benda til benda til benda til málið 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 menga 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 úti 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 þoku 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 langt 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 eðli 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 elda elda í kvöld í kvöld nýtt nýtt benda til benda til málið málið menga menga úti úti þoku þoku langt langt eðli eðli villtur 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 fara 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 hvísla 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 ljós ljós ljós
Ljós. Vinstri. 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 Hunang. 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 Breyting. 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 Sína. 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 Réttgirningur. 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 Hættulegt. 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 Villtur. Villtur. Fara. Fara. Kvísla. Kvísla. Ljós. Ljós. Vinstri. Vinstri. Hunang. Hunang. Breyting. Breyting. Sína. Sína. Réttgirningur. Réttgirningur. Hættulegt. Hættulegt. Trope. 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 Fast. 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 Vegspjald. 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 Veiði. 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 Hérna. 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 Stærð. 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 Dreki. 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 Gröf. Gröf.
Gröf. Gröf. Tannlæknir. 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 Banka. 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 Dropi. Dropi. Fast. Fast. Veggspjald. Veggspjald. Veiði. Veiði. Hérna. Hérna. Stærð. Stærð. Dreki. Dreki. Gröf. Gröf. Tannlæknir. Tannlæknir. Banka. Banka. Pólu. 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 Yndislegt. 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 Blár. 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 Sjampó. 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 Ski. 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 Frá. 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 Neitt. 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 Fæða. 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 Rúm. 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 Engill. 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 Pólu. Pólu. Yndislegt. Yndislegt. Blár.
Blár. Sjampó. Sjampó. Ský. Ský. Frá. Frá. Neitt. Neitt. Fæða. Fæða. Rúm. Rúm. Engill. Engill. Tannpína. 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 Forrit. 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 Vel. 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 Hoppa. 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 Venjulega. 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 Stoltur. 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 Fáir. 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 Járnbraut. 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 Ferðast. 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 Bjóða. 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 Tannpína. Tannpína. Forrit. Forrit. Vel. Vel. Hoppa. Hoppa. Venjulega. Venjulega. Stoltur. Stoltur. Fáir. Fáir. Járnbraut. Járnbraut. Ferðast. Ferðast. Bjóða. Bjóða.
Hreinsa. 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 Kynna. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Fættur. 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 Íta. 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 Flytja. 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 Peninga. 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 Ríkur. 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 Markmið. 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 Borð. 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 Hreinsa. Hreinsa. Kynna. Kynna. Á meðan. Á meðan. Fættur. Fættur. Íta. Íta. Flytja. Flytja. Peninga. Peninga. Ríkur. Ríkur. Markmið. Markmið. Borð. Borð. Trúa. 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 Pressa. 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 Skýstla. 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 Sólskin. Sólskin. Sólskin.
Solskin. Planta. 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 Hækkaði. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Hratt. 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 Krakki. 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 Þú. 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 Trúa. Trúa. Hressa. Hressa. Skýstla. Skýstla. Sólskin. Sólskin. Planta. Planta. Hækkaði. Hækkaði. Slaka á. Slaka á. Hratt. Hratt. Krakki. Krakki. Þú. Þú. Leiklist. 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 Gráta. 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 Ljóð. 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 Berg. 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 Prósent. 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 Hrista. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Viðskipti. Viðskipti.
Viðskipti. Viðskipti. Hringur. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Leiklist. Leiklist. Gráta. Gráta. Ljóð. Ljóð. Berg. Berg. Prósent. Prósent. Hrista. Hrista. Flýttu þér. Flýttu þér. Viðskipti. Viðskipti. Hringur. Hringur. Draga frá. Draga frá. Ráðlerkja. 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 Hestur. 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 Kalkútt. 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 Skrifstofa. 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 Munur. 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 Sögulega. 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 Finnst. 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 Vægt. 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 Alvöru. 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 Flugdreka. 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 Ráðlerkja. Ráðlerkja. Hestur. Hestur. Kalkútt.
Kalkútt. Skrifstofa. Skrifstofa. Munur. Munur. Sögulega. Sögulega. Finnst. Finnst. Vægt. Vægt. Alvöru. Alvöru. Flugdreka. Flugdreka. Borg. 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 Kirkja. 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 Skordýr. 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 Framan. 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 Vinsæll. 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 Próf. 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 Dýrst. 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 Umdæmi. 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 Umönnun. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Borg. Borg. Kirkja. Kirkja. Skordýr. Skordýr. Framan. Framan. Vinsæll. Vinsæll. Próf. Próf. Dýrst. Dýrst. Umdæmi. Umdæmi. Umönnun. Umönnun. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður.
Nap. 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 Snowy. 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 Frægur. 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 Þjótt. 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 Rannsók. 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 Leikstjóri. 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 Och. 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 Lyssna. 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 I. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Nap. Nap. Snowy. Snowy. Frægur. Frægur. Þjótt. Þjótt. Rannsók. Rannsók. Leikstjóri. Leikstjóri. Og. Og. Hlusta. Hlusta. Í. Í. Vegna þess að. Vegna þess að. Klúpurinn. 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 Lána. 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 Sólríka. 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 Dugleir. Dugleir. Dugleir.
Dugleir. Plast. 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 Nótt. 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 Vísindi. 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 Sjálfboðaliði. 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 Fótur. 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 Klúpurinn. Klúpurinn. Lána. Lána. Sólríka. Sólríka. Duglegir. Duglegir. Plast. Plast. Tákn. Tákn. Nótt. Nótt. Vísindi. Vísindi. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Fótur. Fótur. Kalt. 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 Virðast. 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 Gult. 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 Þjónusta. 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 Blokk. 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 Stað. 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 Himinn. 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 Upp. Upp.
Sérstakt. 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 Horn. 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 Kalt. Kalt. Virðast. Virðast. Gult. Gult. Þjónusta. Þjónusta. Blokk. Blokk. Stað. Stað. Himinn. Himinn. Upp. Upp. Sérstakt. Sérstakt. Horn. Horn. Dæmi. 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 Bí. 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 Húsbóndi. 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 Skál. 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 Lexia. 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 Clark. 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 Betla. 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 Beint. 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 Eia. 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 Hava. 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 Dæmi. Dæmi. Bí. Bí. Húsbóndi. Húsbóndi. Skál.
Skál. Lexía. Lexía. Clark. Clark. Betla. Betla. Beint. Beint. Eia. Eia. Hava. Hava. Fest. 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 Heiðarlegur. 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 Fyndið. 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 Tengja. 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 Sjónauki. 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 Flugmaður. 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 Afsökun. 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 Fela. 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 Veður. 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 Vara. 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 Fest. Fest. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Fyndið. Fyndið. Tengja. Tengja. Sjónauki. Sjónauki. Flugmaður. Flugmaður. Afsökun. Afsökun. Fela. Fela. Veður. Veður. Vara. Vara. Veltu. Veltu.
Veltu. Veltu. Heppin. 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 Guð. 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 Saman. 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 Kort. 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 Ennþá. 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 Benda. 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 Blæs. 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 Hermaður. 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 Skíði. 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 Veltu. Veltu. Heppin. Heppin. Guð. Guð. Saman. Saman. Kort. Kort. Ennþá. Ennþá. Benda. Benda. Blæs. Blæs. Hermaður. Hermaður. Skíði. Skíði. Setja. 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 Sár. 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 Leiðtogi. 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 Mikilvægt. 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 Dýr.
Lily. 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 Claim. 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 Yeah. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Vekkur. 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 Setja. Setja. Sár. Sár. Leiðtogi. Leiðtogi. Mikilvægt. Mikilvægt. Lily. Lily. Gleyma. Gleyma. Ég. Ég. Fara framhjá. Fara framhjá. Vekkur. Vekkur. Tapa. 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 Fjarverandi. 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 Hæ. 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 Leika. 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 Merki. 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 Einfalt. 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 Skokka. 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 Verslun. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur. Lögfræðingur.
Lögfræðingur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Tapa. Tapa. Fjarverandi. Fjarverandi. Hæ. Hæ. Leika. Leika. Merki. Merki. Einfalt. Einfalt. Skokka. Skokka. Verslun. Verslun. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Búðareigandi. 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 Vondur. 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 Röð. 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 Hávaði. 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 Meðan. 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 Jörð. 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 Passa. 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 Umferð. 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 Drottning. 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 Bolti. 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 Búðareigandi. Búðareigandi. Vondur. Vondur. Röð. Röð. Hávaði. Hávaði. Meðan. Meðan.
Jörð. Jörð. Passa. Passa. Umferð. Umferð. Drottning. Drottning. Bolti. Bolti. Tungl. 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 Postkort. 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 Björt. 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 Fortíð. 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 Hvernig. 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 Ofbeldi. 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 Miðja. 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 Kaka. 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 Virkni. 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 Móðir. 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 Tungl. Tungl. Póstkort. Póstkort. Björt. Björt. Fortíð. Fortíð. Hvernig. Hvernig. Ofbeldi. Ofbeldi. Miðja. Miðja. Kaka. Kaka. Virkni. Virkni. Móðir. Móðir. Tígristýr. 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 Dagatal.
Dagatal. Dagatal. Dagatal. Fötu. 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 Selja. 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 Skoðun. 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 Ungfrú. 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 Sjá. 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 Bardagi. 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 Heil. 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 Ótrúlegt. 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 Tígristýr. Tígristýr. Dagatal. Dagatal. Fötu. Fötu. Selja. Selja. Skoðun. Skoðun. Ungfrú. Ungfrú. Sjá. Sjá. Bardagi. Bardagi. Heil. Heil. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Fullur. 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 Fljóta. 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 Virðingu. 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 Eigandi. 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 Minnisblaði. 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 Minnisblaði.
Forritari. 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 Hiti. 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 Forseti. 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 Vinna. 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 Kona. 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 Fullur. Fullur. Fljóta. Fljóta. Virðingu. Virðingu. Eigandi. Eigandi. Minnisblaði. Minnisblaði. Forritari. Forritari. Hiti. Hiti. Forseti. Forseti. Vinna. Vinna. Kona. Kona. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Fein. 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 Líka. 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 Sap. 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 Spurning. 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 Efni. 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 Hætt. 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 Gott. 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 Flugvél. Flugvél. Flugvél.
Flugvél. Rigningarlegt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Fein. Fein. Líka. Líka. Sap. Sap. Spurning. Spurning. Efni. Efni. Hætt. Hætt. Gott. Gott. Flugvél. Flugvél. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Samskipti. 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 Hlaupandi. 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 Smáralind. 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 Halda. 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 Sammála. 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 Hjarta. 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 Heilbrigt. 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 Hrísgrjón. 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 Safna. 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 Skoðunarferðir. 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 Samskipti. Samskipti. Hlaupandi. Hlaupandi. Smáralind. Smáralind. Halda. Halda. Sammála. Sammála.
Hjarta. Hjarta. Heilbrigt. Heilbrigt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Safna. Safna. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Miði. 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 Vísindamaður. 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 Ökumaður. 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 Framtíð. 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 Veikur. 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 Atburður. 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 Aðal. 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 Steikja. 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 Hjálm. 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 Myrkur. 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 Miði. Miði. Vísindamaður. Vísindamaður. Ökumaður. Ökumaður. Framtíð. Framtíð. Veikur. Veikur. Atburður. Atburður. Aðal. Aðal. Steikja. Steikja. Hjálm. Hjálm. Myrkur. Myrkur. Leyndarmál. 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 Hlaupari.
Hlaupari. Hlaupari. Hlaupari. Án. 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 Lifun. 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 Verkfræðingur. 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 Leikari. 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 Ráðgáta. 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 Snjallt. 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 Endurvinna. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Leyndarmál. Leyndarmál. Hlaupari. Hlaupari. Án. Án. Lifun. Lifun. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Leikari. Leikari. Ráðgáta. Ráðgáta. Snjallt. Snjallt. Endurvinna. Endurvinna. Hér að framan. Hér að framan. Framundan. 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 Töflu. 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 Vinnur. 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 Aftur. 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 Máltíð. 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 Máltíð.
Súpa. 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 Ásamt. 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 Teiknimynd. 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 Bygging. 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 Þörf. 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 Framundan. Framundan. Töflu. Töflu. Vinnur. Vinnur. Aftur. Aftur. Máltíð. Máltíð. Súpa. Súpa. Ásamt. Ásamt. Teiknimynd. Teiknimynd. Bygging. Bygging. Þörf. Þörf. Síðan. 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 Ferð. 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 Bróðir. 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 Klárt. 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 Erlendum. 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 Láta. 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 Stór. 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 Para. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Höfuðborg.
Höfuðborg. Skilaboð. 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 Síðan. Síðan. Ferð. Ferð. Bróðir. Bróðir. Klárt. Klárt. Erlendum. Erlendum. Láta. Láta. Stór. Stór. Bara. Bara. Höfuðborg. Höfuðborg. Skilaboð. Skilaboð. Hitastig. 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 Hala. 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 Leita. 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 Velkomin. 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 Brenna. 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 Hálsi. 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 Mistakast. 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 Einmana. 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 Staðreynd. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hitastig. Hitastig. Hala. Hala. Leita. Leita. Velkomin. Velkomin. Brenna. Brenna.
Hálsi. Hálsi. Mistakast. Mistakast. Einmana. Einmana. Staðreynd. Staðreynd. Nú þegar. Nú þegar. Verða. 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 Ná. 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 Umhverfi. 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 Drykkur. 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 Undarlegt. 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 Kjóll. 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 Gott. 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 Halló. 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 Sjón. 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 Hægur. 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 Verða. Verða. Ná. Ná. Umhverfi. Umhverfi. Drykkur. Drykkur. Undarlegt. Undarlegt. Kjóll. Kjóll. Gott. Gott. Halló. Halló. Sjón. Sjón. Hægur. Hægur. Góður. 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 Klippingu.
Klippingu. Klippingu. Klippingu. Þoka. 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 Örugt. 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 Rafræn. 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 Erfitt. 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 Heppni. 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 Markaður. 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 Asju. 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 Öryggi. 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 Góður. Góður. Klippingu. Klippingu. Þoka. Þoka. Örugt. Örugt. Rafræn. Rafræn. Erfitt. Erfitt. Heppni. Heppni. Markaður. Markaður. Asju. Asju. Öryggi. Öryggi. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Til. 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 Vista. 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 Uppgötva. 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 Hvítur. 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 Hvítur.
Stemma. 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 Bekknum. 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 Upplýsingar. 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 Engin. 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 Heilsa. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Til. Til. Vista. Vista. Uppgötva. Uppgötva. Hvítur. Hvítur. Stemma. Stemma. Bekknum. Bekknum. Upplýsingar. Upplýsingar. Engin. Engin. Heilsa. Heilsa. Stundum. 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 Leið. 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 Niður. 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 Snjókarl. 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 Klassískur. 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 Uppáhalds. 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 Morgun. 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 Banani. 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 Ruta. Ruta. Ruta.
Rúta. Hundur. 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 Stundum. Stundum. Leið. Leið. Niður. Niður. Snjókarl. Snjókarl. Klassískur. Klassískur. Uppáhalds. Uppáhalds. Morgun. Morgun. Banani. Banani. Rúta. Rúta. Hundur. Hundur. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Lif. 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 Sifjaður. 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 Era. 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 Hugrakkur. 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 Reikistjarna. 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 Ódýr. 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 Snjór. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Skaða. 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 Í burtu. Í burtu. Lif. Lif. Sifjaður. Sifjaður. Era. Era. Hugrakkur. Hugrakkur.
Reikistjarna. Reikistjarna. Ódýr. Ódýr. Snjór. Snjór. Finna upp. Finna upp. Skaða. Skaða. Leikfang. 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 Bókasafn. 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 Vegur. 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 Reykur. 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 Koma. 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 Heyra. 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 Mála. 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 Vegabréf. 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 Annar. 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 Hált. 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 Leikfang. Leikfang. Bókasafn. Bókasafn. Vegur. Vegur. Reykur. Reykur. Koma. Koma. Heyra. Heyra. Mála. Mála. Vegabréf. Vegabréf. Annar. Annar. Hált. Hált. Við. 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 Kasta.
Kasta. Kasta. Kasta. Kallkyns. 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 Takk. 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 Muna. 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 Hlátur. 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 Gerast. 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 Lau. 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 Tre. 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 Allir. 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 Við. Við. Kasta. Kasta. Kallkyns. Kallkyns. Takk. Takk. Muna. Muna. Hlátur. Hlátur. Gerast. Gerast. Lá. Lá. Tré. Tré. Allir. Allir. Þurrt. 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 Staða. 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 Fljótur. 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 Skýjað. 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 Sett. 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 Sett.
Eiga. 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 Ökutæki. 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 13. 13. 13. 13. Rafmagns. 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 Æðislegt. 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 Þurrt. Þurrt. Staða. Staða. Fljótur. Fljótur. Skýjað. Skýjað. Sett. Sett. Eiga. Eiga. Ökutæki. Ökutæki. 13. 13. Rafmagns. Rafmagns. Æðislegt. Æðislegt. Sem. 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 Garður. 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 Staður. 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 Náttúran. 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 Byggja. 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 Frí. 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 Hlýða. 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 Mjúkt. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu.
Í nágrenninu. Fátækur. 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 Sem. Sem. Garður. Garður. Staður. Staður. Náttúran. Náttúran. Byggja. Byggja. Frí. Frí. Hlýða. Hlýða. Mjúkt. Mjúkt. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Fátækur. Fátækur. Sterkur. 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 Listamaður. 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 Eldur. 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 Annar. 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 Grípa. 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 Hringrás. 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 Fyrir. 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 Smellur. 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 Athuga. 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 Vera. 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 Sterkur. Sterkur. Listamaður. Listamaður. Eldur. Eldur. Annar. Annar. Grípa. Grípa.
Hringrás. Hringrás. Fyrir. Fyrir. Smellur. Smellur. Athuga. Athuga. Vera. Vera. Internetið. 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 Miða. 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 Senda. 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 Póstur. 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 Sápu. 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 Hlið. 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 Borga. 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 Bardagamaður. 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 Ástæða. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Internetið. Internetið. Miða. Miða. Senda. Senda. Póstur. Póstur. Sápu. Sápu. Hlið. Hlið. Borga. Borga. Bardagamaður. Bardagamaður. Ástæða. Ástæða. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér.